EM Lunsing Teron arideng pen Dongmukak ahithi along Tourism IB asai hem along-e kesompon. EM Khonsing Rongpi ahin pen chitim alan lapen hon keronpon. Congress klembangphu atum BJP asong along kachepa-okdun. Samelangso LAMPS Cooperative Society along ningkan isi amei kangnipon. Kardom, pini abirta thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Niphai 21 arni porphai 11 apor malom pen lakha 10 Howraghat constituency keparlo Jengbi arong, Muhuri Rongpi arong lapen Etho Rongpi arong parong thom arong along Karbi Anglong Autonomous Council okphran anatthu kelang EM Khonsing Rongpi humri damsi PM Narendra Modi amahang kethek arni pachetondunsi parong thom arong arat atum aphan chitim alan lapen hon keron asai kedengpon. Lapen EM Narendra Modi kacharipon asorkar akimi anatthu paphrangpiklo pusi EM Khonsing Rongpi lamthe jaitekang. Bangso ahut Howraghat BJP Mondol General Secretary Milaram Bora, Shakti Kendra in-charge Noren Rongpi pen chenglok rong thom arong asar atum setame chetongdun. Rong arat atum chitim ingphat pen jok nangji pusi rong arat aphan chitim alan ronponlo pusi EM Khonsing Rongpi pen ningjepon. Lapen Howraghat arlo setame Medical Health Center bipon thuji pusi EM Khonsing Rongpi ahin pen lamthe jaipon. Howraghat pen Longbomon Rongphar, 365 News, India. Nelitum dak Etho Rongpi arong pen Athak Rongpi arong chitim alan nangkeron, Muhuri Rongpi arong chitim alan nangkeron, nangkeron athe abangke ilitum kachinghonnei Bharat alongri lapen ke pirthe angbong kangtangnei Prime Minister akehai Narendra Modi amahang kethek aphuthaksi dak neli pini rong nangkehumri. Lapen rong asor pen chihu chiputlo, rong asor kesung keboi alam anta neli chiniponlo. Lapen ke Narendra Modi amahang kethek aphuthak nelitum Howraghat angkang along medical health camp ako bipon thuji. Lapen ke Prime Minister Narendra Modi amahang kethek aphuthak ta nelitum amonit atum aphan la a-ok apran keme aphan lang me lahai tame nelitum dak Howraghat angkang along la-an susi kepachetangpon aphan nelitum bor-ipon. Pen dak Howraghat akesung alam akam an setame neli itum kachinghon CEM sir aphan ta nelitum than dam-ikpo. Pen ke rat atum an susi council aphan aning kechethe kechakha alam an tame neli adak sir aphan neli alam abang pali dam-ikpo. Pen jasemet pet pen ke Prime Minister Narendra Modi 71. Niphai 21 arni lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Dongmukak ahithi along EM Lunsing Teron pen Tourism Department IB asai hem kekim kerangponji aphan kuti 1 atangka pathikponsi long-e kesompon. EM Lunsing Teron pen kapachinipon, 2017 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council along BJP government vangdet pen CEM Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong pen keklem kedam keme angthek theklongsi hele ke-ot asong song throk atum tame CEM Tuliram Ronghang kejapon along vangsi Assam government lapen central government atum pen Chiti niphai 4 arni Delhi arongsopi along peace accord chetokponsi kevangji arni tame Karbi Anglong along hele ke-ot asong avelo. Ingsamjin pen dolong po lapen Karbi Anglong hele ke-ot asong central government pen lamdon kachetoktang atum tame lapen Karbi Anglong arat atum tame Dongmukak ahithi along Tourism Department IB asai hem along tame nangsang longpo pusi EM Lunsing Teron pen pachinipon. Long-e kesom along kachetongdun Dongmukak Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, Dongmukak Town Vice President Rebecca Ingtipi, Ward number 6 Commissioner Sarlongki Tisso, Ward number 3 Commissioner Prahalad Timung, Contractor Bidor Tokbi, Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, abarim VDC Chairman Longsing Tokbi, Mahamaya Mondol President Purno Ingti, Secretary Babu Tisso, Mohila Morcha State Member Khewali Ingtipi lapen BJP klembang atum chetongdunsi long-e kesom along cherap chetodun. Dongmukak pen Ruby Singh Hanse, 365 News, India. Lakha 14 Korkanthi angkang Chiti achiklo niphai 21 Durmi arni Samelangso LAMPS Cooperative Society ahin pen ningkan isi AGM amei padopon. Bangso amei along meiphu Sarsing Tokbi ahin pensi mei chariponlo. Aluhi pachinipon lake Babu Singh Bey ahin pensi aluhi pachinipon. Aluhi amen lake Observer Lionel Teron, Rajen Timung, Senior Inspector cum Coordinator lapen Samelangso angkang SGB, GB, shareholder atum chetongdun. Lapen Samelangso LAMPS chunbang Sarsing Rongpi ahin pen puthot ningkan 2021 pen ningkan 2022 apharman aphan pura akimi International Auditors kangvai asai dengpon. Laso along rat pen kangvaipon ateng ke amen lahenlo: Rensing Ingti, Sonsing Ingti, Chinthong Teron atum henlo, lapen Samelangso LAMPS along kadokave bang 669 an shareholder do lapen non akimi bang 60 an pabatji aphan rat aphan lamchak pi. Lasi Samelangso LAMPS amaiphu Sarsing Tokbi ahin pen rat aphan pachini ateng ke ningkan 2021 aningkan ke sang kejor, kerosene kejor ta ale longlo puta rat atum aphan pachinipon pen AGM amei ingsamjin pen pichunpon. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News India. Lasi labangso a-committee along nelitum pini cheparai pon lalo je non kevangji ningkan 2021 lapen 22, labangso aputhak abang nelitum chingvai pon lalo je non akimi a-shareholder aphan nelitum pabat pon aphansi bor-i ponlo. Lapen de aklo sang thaksi ason ason keklem kedam pon sitame un-an ke kebor-i pon aphansi nelitum ta bor-i ponlo ladak. Ke LAMPS along tame ason tin kave do-olang. Lahai tame nelitum ison soni chehai ponlo ladak. Labangso pachunji aphan abang ke. Lasi aphi lason thaksi Internal Auditor tame kadokave rat atumsi kangvailo je kedamtang abang atum si pilo, akehai Sonsing Ingti, akehai Rensing Ingti, lapen ke Chinthong Teron, alangtum si. Lakha 26 Duarbagori constituency Deuri MAC Richard Tokbi amethang ahem along Congress klembangphu atum Bharatiya Janata Party along bang 13 atum chepa-okdunlo. Amen lake Congress pen kevang abangphu Sarthe Teron PS pen, Harish Hanse PCC President, Rajesh Terang AGS, Baliram Terang AGS PCC, Jogen Rongphar members, Longmukrang Rongpi, Samson Rongphar, Suresh Rongphar, Treasurer PCC, Dhorom Rongpi so member, Longkiri Rongpi member, Sunil Rongpi member, Malong Rongpi member, Sajon Teron member, Jiten Rongphar. Lapen Upper Rongsali pen sitame inut Congress klembangphu BJP along vangsi chepa-okdunlo. Rangsali PS pen Arbat Hanse, PYCC President arpu che-osi BJP along chepa-okdunlo. Kethanpon ateng ke Rongsali PS penta BJP arat chari asong along kevangji do-olang pusi chethanpon. Deuri pen Amos Ingti, 365 News India. Pini abirta lapu-ansi kangton iklo, arni keme kardom.